Mogliśmy chwilę temu zobaczyć załogę Paweł Molgo, Michał Juckiewicz. Nie ma ich z nami, ale za to mamy kolejną załogę. Jadącą w naszej historii Open Puch 2000, no i mamy delikatny błąd, teczka zaatakowana z niewłaściwej strony, bardzo szybko chowano. Ale jak przepiękny, jak nieprawdopodobne tempo prezentuje. Tu będzie widowiskowo, proszę Państwa. Tu będzie widowiskowo, przerywam Andrzejowi, ale kiedy zapytałem się Marcina Majchera, czy będzie widowiskowo, powiedział, że jak najbardziej pojedzie tę próbę. Pierwszy odcinek specjalny GZM Katowice, powered by Orlen Oil w sposób taki, proszę Państwa, jak właśnie pokazuje. Mistrzowie Polski Marcin Majcher, Mateusz Adamski, pierwszy próbie Oil z historycznych rajdowych samochodowych mistrzostw Polski. Marcin po raz kolejny pokazuje, że wie jak się jeździ szybko, ale także widowiskowo. Samochody rajdowe, legendy, samochody, które... I tu będzie widowiskowo, proszę Państwa. Tu będzie widowiskowo, przerywam Andrzejowi, ale kiedy zapytałem się Marcina Majchera, czy będzie widowiskowo, powiedział, że jak najbardziej pojedzie ten próbę. Pierwszy odcinek specjalny GZM Katowice, powered by Orlen Oil w sposób taki, proszę Państwa, jak właśnie pokazuje. Mistrzowie Polski Marcin Majcher, Mateusz. Samochody ulegają uszkodzeniu i to uszkodzeniu nie wynikającemu z niewłaściwego traktowania jazdy po prostu zależy Państwa, tutaj będzie, jestem o tym przekonany, bardzo widowiskowy przejazd tej wersji. Oglądamy i podziwiamy. Brakuje słów. Chciałoby się opowiedzieć na to, co wyprawia Marcin Majcher Polski w sposób cudowny. Marcin Majcher prowadzi Subaru Legacy. I proszę zobaczyć raz jeszcze Marcin Majcher i Mateusz Adamski. A Subaru Impreza, Subaru Legacy.